Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторо бу сыллар усталарыгар араас таһымҥа туруорсубут баҕа санаалара олоххо киирэн, биоһон оҕо сылдьарыгар анаммыт уһуйаан саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Таас оскуоланы кытта сэргэстэһэ тутуллубут уһуйааны монтажник производственный кооператив хаачыстыбалаахтык тутан таһаарда. Эйиэхэ дьүүйэйим дыдыда дүүнү ыды дэдэдин. Үс саастаах Дамир Васильев оскуола өрөгөй ырыатынан айхаллыы көрсөн тута куппутун тутар. Саҥа уһуйааҥҥа нэдиэлэ эрэ сылдьыбыт кырачааннарга тулалара барыта сонун ураты. Манна кыра уонна улахан бөлөхтөр бааллар. Дьоро күн үөрүүтүн үллэстэ кэлбит иитиллээччилэр бу сырдык сылаас саҥа уһуйааҥҥа биир бастакынан сонурҕуу көрбүттэрин үллэстэллэр. Истэнэрэ. Уонна? Уонна сау. Туалекка унитазта багашок бота. Онно хап саҕала. Оскуола 100 уһуйаан 65 сылларынан саҥа дьиэ сүҥкэн бэлэх буолбут. Ымпыгар-чымпыгар киэргэтиигэ тиийэ тып-тап толкуйдаммыт, үлэһиттэргэ анал хостордоох, аныгы куукуналаах, улахан саалалаах уһуйааны Туора Күөллэр күндү күтүөттэрэ Александр Ханин тэрилтэтэ туппутуттан ис сүрэхтэн махтана үөрэллэр. Үчүгэй Светлана Ивановна Ханина диэн кыыспыт үчүгэй баай киһини кэргэн аҕалан биһи дьолбутугар бу үөрэҕиригэ оскуола уонна десант тутуллубутуттан биһи наһаа үөрэбит. Өр сылларга кэтэспит саҥа уһуйааммыт аһыллар үөрүүлээх күнэ үүннэ. Бу дьоһун күн үөрүүтүн Ил Дархан Айсен Сергеевичтыын өссө 11 улуус кэпсээнэ буолбут саҥа тутуулар салайааччыларын кытта быһа холбонон, өрө көтөҕүллэн үллэһиннилэр. Бас-көс дьоммут салалта сайдыыга туһулуур үлэтигэр махтанна. Үчүгэйдик үлэлииригэр оттон бу барыта оҥоһуллубут. Уонна коллектива үчүгэй баҕайы. Туора Күөл нэһилиэгэ хабыс саҥа саҥа оскуолалаах уонна хабыс саҥа бүгүн уһуйаан киирбитинэн тэбээстэн хайда үүнэ турар диэн эрэнэбит. Төрдүс иин оҕобуттан хаҕалаан мечтайдаабытынан барбыппыт, тоҕо этэххэ десаппыт наһаа тымныыта нара десаппыт. Ааха. Наһаа тымныыта ол иһин хаһан хаҥа десап тутуллар диэн ону эрэ күүтэр этибит. Дьэ, дьиҥ чахчы бу ыра санаа туолан, оҕо саас дьоллоох уйатыгар саҥа сандар дьиэҕэ мантан инньэ күннэтэ чугдаар саҥа чаҕаарыаҕа, кэрэ кэскил иитиллиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.